Helo! Helo! Croeso i Camau Cerdd arbennig heddiw yma. Mae'n noson tân gwyllt. Byddech chi angen rhuban a drwm. Welcome to this special edition of Camau Cerdd where we're going to celebrate Tan Gwyllt, the fireworks night. You're going to need ribbons and a drum. Wel, i cychwyn heddiw yma, da ni eisiau dweud helo i ein ffrindiau ni gyd. Felly, da ni am canu can dweud helo a clapio dwylo fel hyn. A symud ein bysaidd ni fel hyn. Deud helo, jingle jangle, deud helo, Elin, Elin, ysgwyd, ysgwyd dros y lle, ysgwyd, ysgwyd a codi llaw. Deud helo, jingle jangle, deud helo, Mr Cerdd, ysgwyd, ysgwyd dros y lle, ysgwyd, ysgwyd a codi llaw. Deud helo, jingle jangle, deud helo, Mari, Mari, ysgwyd, ysgwyd dros y lle, ysgwyd, ysgwyd a codi llaw. Weid helo, jingle jangle, deud helo, Elin haf, ysgwyd, ysgwyd dros y lle, ysgwyd, ysgwyd a codi llaw. Deud helo, jingle jangle, deud helo, ffrindiau, ffrindiau, ysgwyd, ysgwyd dros y lle, ysgwyd, ysgwyd a codi llaw. Mae'n mis Tachwedd, felly mae'n oer ac yn tywyllon yn fuan. Da ni yn creu golau, lliw a chynchersydd yn y gaeaf. Yndi, mae o tydi. Wow! Darech chi weld hwnna? Tân gwyllt sy'n goleuo'r awyr. Mae Mr Cerdd a finna am fynd i weld y tân gwyllt. Waw! Darech chi gweld yr tân gwyllt yn fan'na? Oedden nhw'n lliwgar iawn doddan? Oedd gynnon ni coch, oren, melyn, gwyrdd, glas, piws, pinc ac coch. A ddech chi sylwi bod pob un o'r tân gwyllt yn swnio'n wahanol? Oedd y tân gwyllt yn defnyddio solfa, do, re, mi, fa, so, la,
canu solfa hefo fi. Da chi eisiau trio? Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Da iawn chi! Wel, pa mae'r tan gwyllt yn canu solfa? Mae o dipyn bach yn wahanol. Be sydd yn digwydd ar ôl yr canu? Mae'r tan gwyllt yn mynd i fyny i'r awyr ac yn mynd pop ac yn dangos y lliwiau i gyd. Felly, tro yma, da ni am wneud pop ar y top. Da ni am clapio ein dwylo fel hyn. Ydych chi gallu clapio dwylo? I fyny uwch ben i'ch pen. Clap. Ac eto. Clap. Unwaith eto. Clap. Da iawn chi. Wel, gadewch i ni ŵan canu gyda'r tân gwyllt. A cofiwch dilyn fi wrth wneud yr pop ar y diwedd. Ydych chi'n barod? Do. Re, pop, mi, pop, fa, pop, sol, pop, la, pop, ti, pop, do. Da iawn, nawn ni wneud unwaith eto. Do, pop, re, pop, mi, pop, fa, pop, sol, pop, la, ti, pop, do, pop. Waw, da iawn chi! Wan mae Mr Cerdd yn hoff iawn o gwylio tan gwyllt yn dweud Mr Cerdd. Ond weithiau maen nhw'n gallu bod mor cryf, dydyn? Mae'r sŵn pop yn mawr iawn, they're really loud. Felly, mae o'n hoff o gwylio tan gwyllt yn gwisgo rhain. O, earmuffs sydd gyda Mr Cerdd. Wan be mae earmuffs yn gwneud Mr Cerdd? O maen nhw'n cadw eu glustia yn cynnes iawn yn di tad. Ond hefyd, da ni'n mynd clywed gymaint o'r sŵn pan da ni yn gorchuddio ein glustia ni. A medrwch chi wneud hyn wrth rhaid llaw ar ein clust hefyd. O, helo, Mari Claire ac Elin, diolch am ymuno hefo fi. Dwi wedi dod â drwm hefo fi.
A dwi eisiau chi gwrando ar y drwm. Wan, gwrandewch ar y drwm eto, ond tro yma, gorchuddio eich clystiau gyda'ch dwylo. A allwch chi gwneud hyn adref hefyd. Ydych chi gallu clywed y gwahaniaeth? Mae yna lot o wahaniaeth, oes? Wow, that's really different. Maen nhw mwy distaw, dydyn? Waw, fedra I weld tân gwyllt piws a mae o'n swnio fel y nodyn yma. La. Tro yma, da ni am canu fel yr tân gwyllt yn mynd i fyny. A pan da ni'n cyrraedd y top, da ni am taro drwm a creu y sŵn pop. Oes gynnoch chi rhywbeth i taro adref i ymuno hefo ni? Mae gynno fi bowlen yn fama. Bowlen cacedi. I taro i creu y sŵn pop. Felly, mi fydda ni'n mynd do, pop, re, pop, mi, pop, fa, pop, so, pop, la, pop, ti, pop, do, pop. Allwch chi trio hynna gyda fi? Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Da iawn! Dwi'n meddwl bod ni'n barod i wneud o hefo y tân gwyllt wan. Ydych chi'n barod? Do, re, mi, fa, so, ti, do. Da iawn! Gadewch i ni wneud o unwaith eto. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Da iawn chi! Rwan, da ni'n cael dawnsio, neu llun, neu symud, neu chwarae hefo rhuban i'r gerddoriaeth. Ydych chi'n gweld y gola fel y tân gwyllt? Can you see the light like the firework? Waw, sbïwch arno fo. Mae o'n dawnsio. Be am i ni ddawnsio hefo'n gilydd?
Bydd Elen yn canu ein geiriau i'r gân Fire Jack. Bydd hi'n yn canu tan gwyllt yn hedfan, tan gwyllt yn hedfan, pop, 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 pop. Ydych chi eisiau ymuno efo ni gan caru hefyd? Ydyn? Gwych! Wel nesa, byddwn ni angen ein scarff neu rhuban. Achos pan da ni'n cyrraedd at y geiriau pop, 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 da ni yn taflu y scarff neu rhuban yn yr awyr ar y gair pop, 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 fel hyn. Da chi'n barod? Gwych. Wel, da ni wedi cael lot o hwyl yn y noson tangwyllt heno, ond mae'n amser i fynd adra. Felly, beth am ymuno ni gan neidio adra yn y darn nesaf. Hwyl fawr!
Reit ta, nesaf neidio a clapio i'r dan nesaf efo'n gilydd. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Mae tan gwyllt wedi gorffen a mae Mr Cerdd yn teimlo'n gysglyd. Felly mae'n amser I ganu heno heno. Gobeithio ydych chi wedi mwynhau y tan gwyllt efo ni heddiw yma a cadwch lygad allan am fwy o sesiynau Camau Cerdd arbennig. We hope you've really enjoyed today's session and you're welcome to keep a lookout for further special editions of Camau Cerdd. You'll see them on our Facebook page. Hwyl fawr! Well. Ta-ta!